İşte arkadaşlar 15 günlük tedavinin ardından Duman sonunda evine geldi. Misafirimiz oldu. Duman'ı hatırlarsanız arkadaşlar gözlerinde ciddi bir enfeksiyon vardı. Maalesef gözlerini, yani daha doğrusu enfeksiyon olan gözünü kurtaramadık arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım. Tek göz ameliyatla alındı. Ama o kadar güzel, o kadar tatlı bir kedi ki arkadaşlar. İnan tarif edemeyeceğim size. Çok akıllı maşallah. Çok da sağlıklı şu anda. Herhangi bir sağlık sorunu yok. Vücuda artık zarar vermeye başladığı için ve tedaviye cevap vermediği için o enfeksiyonlu göz alındı. Şu an Ponçik'le arası çok iyi. Ha benim kızım. Ponçik. Oy benim aşkım. Oy benim aşkım. Oy benim aşkım benim. Benim aşkım benim. İyi anlaşıyorlar arkadaşlar Ponçik'le. Deminden beri beraberiz. Hiçbir sorunları yok ki biz bunu sağlayabilmek için sık sık klinikteyken Ponçik'le Duman'ı bir araya getirdik kokularına aşina olsunlar diye. Araları iyi. Çok şükür dediğim gibi Duman'ın sağlığı da iyi. Bakımları yapıldı. Mamasını yiyebiliyor. Tuvaleti eğitimi var. Tuvaletini kendisi yapıyor. Bir süre bizim kırmızı odamızda kalacak içeride. Ebe kızım be. Sen ne istiyorsun ya? Vırt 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 vırt. Görüyor musunuz? Tacizci. 2 dakika rahat bırakmadın bizi. Kıskanıyor, oradan bize laf atıyor. Koca mı baksana, göreceksin bak. Koca mı baksana seni. Üçkağıtçı. Havalar yer işte, takıl orada. Anlamıyorum, arkadaşlarını mı çağırıyorum? Beni mi de öldürteceksin? Ne yapacağım? Vırt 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 vırt. Geleceğim birazdan yanına. Anam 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 anam. Şunun şirinliğine bakın ya. Şunun şirinliğine bakın ya. Bu da sincapgillerden herhalde arkadaşlar. Direkt kabloyu kemirmeye başladı. Bu defa da bakın Ponçik kıskanıyor arkadaşlar. Ona çok ilgilenince bu defa da Ponçik kıskanıyor. Bunlar böyle arkadaşlar ya. Allah herkese böyle sevgiler nasip etsin. Tabii ki insan sevgisi ayrıdır, hayvan sevgisi ayrıdır. Allah hepimize her sevgiden nasip etsin, öyle söyleyeyim size. Ben oyuncak vereceğim şimdi kızıma. Oyuncak vereceğim şimdi kızıma. Pardon, oğluma, özür dilerim. Duman erkek bir kedi. Duman'ın geçmişinden kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Videoları izleyip bana mesaj atan bir hanımefendi Duman'ın durumunu anlattı bana. Kargalar çok kötüydü, Duman'ın durumu. İlk halini paylaşırım sizlerle. Kargaların sokak kedisi olduğunu, Duman'ın kargaların da gözüne saldırdığını, gözüne yara verdiğini söyledi. Sağ olsun kendisi boş vermemiş, almış ilgilenmiş, hatta birkaç veterinere götürmüş. Ama veterinerler bakamayacaklarını, kedinin muhtemelen öleceğini söylemişler. Nasıl bir insanlık, nasıl bir hekimlikse bu, anlamadım. Hanımefendi sağ olsun bana mesaj attı. Ben ilgilenebileceğimi söyledim ama o an çok yoğun olduğum için doğrudan sağ olsun Ece Hanım'ın kliniğine götürdü. 15 gündür de oradaydı. Tedavisi yapılıyordu. İşte bugün aldık. Çeşitli ameliyatlar vesaireler yapıldı. Şu an sağlıklı. Tek gözü görmese dahi bir kedi hayatını çok kolay bir şekilde devam ettirebilir. Eski videolardan hatırlar mısınız bilmiyorum. Bella vardı. 2 gözü görmeyen kedimiz. Normal bir kediden hiçbir farkı yoktu. Oldukça iyiydi. Kedilerin böyle özellikleri var. Yani o yüzden Duman'ın tek gözünün olmaması hayatını devam ettiremeyeceği anlamına gelmez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça sağlıklı maşallah. Ponçik'te de gayet iyi anlaşıyorlar. Ancak sincaplarla anlaşamıyorlar arkadaşlar. Yani kediler sincapları saldırmasa bile sincaplar doğal olarak kedilerden korkuyorlar ki Duman çok oyuncu bir kedi. Aşırı oyuncu bir kedi gördüğünüz gibi. O yüzden maalesef bizimle aynı ortamda kalması çok mümkün değil, sağlıklı değil. Yoksa ben bir ömür seve seve onu misafir ederim arkadaşlar. Bu yüzden sizlerden ricam İstanbul içinde güvenli, kedi konusunda tecrübesi olan, lütfen böyle heves edip ben bakarım ben bakarım demeyin arkadaşlar. O bir canlı. Yani gideceği yerde ömürlük olması gerekiyor. Özellikle henüz öğrenci olan genç arkadaşlarımdan tavsiyem bu. Lütfen heves edip de ben alırım demeyelim. Bu konuda gerçekten bilgi sahibi, yuvasını açacak kimse varsa görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten sevgi dolu. Gidip ona buraya para verip de almayın. Lütfen sahiplenin. Ve canlının da hayatını kurtarmış olun. Gerçekten sevinirim. Öyle güzel bir yuva bulabilirsek Duman'a. Bununla birlikte Duman vasıtasıyla arkadaşlar bir konuyu paylaşmak istiyorum, açıklamak istiyorum. Bakın, bizim kanalımızın amacı farkındalık yaratmak. Hayvanlar konusunda insanları bilinçlendirmek. Bunu bir adım öteye taşıyıp ilerleyen zamanlarda daha büyük kitlelere ulaşırsak bir barınak açmak, klinik açmak ki bu hiç hayal değil arkadaşlar. Kesinlikle hayal değil. Bunu hep beraber ben yapacağımızı adım gibi biliyorum. Bunu göreceksiniz ve dünyada da örnek teşkil edecek bu. Sadece YouTube kanalının gelirleriyle biz bir barınak açacağız, biz bir klinik yaratacağız. Bu neden mi gerekli arkadaşlar? Bakın, şu anda biz dışarıdaki kliniklerde tedavimizi sağlıyoruz. Sağ olsunlar her türlü kolaylığı zaten sağlıyorlar. Yani 5 ise 2 alıyorlar. 10 ise 4 alıyorlar. Anlatabildim mi? Her türlü kolaylığı sağlıyorlar. Ama Duman'ın örnek vereyim size. 15 günlük masrafı indirimleri yapıldıktan sonra neredeyse şu andaki asgari ücrete tekabül ediyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Gerçekten iyi bir para. Hocamız sağ olsun yapabileceği her şeyi yaptı ama sonuçta orası da
hekimlikle beraber bir ticarethane. Onun da kendi sorumlulukları var. Bu paralar sürekli bizim ödediğimiz paralar. Şu anda bunu ödemek zorundayız. Ama amacımıza ulaşırsak, yani biz gereken sayıya ulaşırsak, gereken topluluğa ulaşırsak arkadaşlar, inanıyorum ki ben kendi barınağımızı kendimiz açarız. Hiç sıkıntı olmadan bütün ihtiyaçlarımızı görürüz. Başka hiçbir dışarıdan ek bir bağıştı, ne bileyim başka bir şeyde hiçbir şey gerek kalmadan biz bunları yapabiliriz. Şu anda bunun için imkanımız yok ama zaman içerisinde olacak bu. Bununla birlikte bir diğer husus, sizlerden rica ediyorum lütfen, bakın dediğim gibi biz farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. İnsanları bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Ama bu şöyle olur arkadaşlar, bakın. Bir kedi buldunuz, köpek buldunuz, bir kuş buldunuz. Mesaj atıp ben bir kedi buldum, bunu ne yapabilirim, nereye getireyim derseniz bu olmaz, yakışmaz bize. Bizim amacımız ben bir kedi buldum, bunun için ne yapabilirim? Bunu söylemeniz, bunu düşünmeniz. Hiç kimsenin her kediye, her köpeğe, her kuşa bakma şansı yok. Ama ne mutlu bize ki bakın sosyal medyada birlikteyiz ve bizim sosyal medyada paylaşamayacağımız, hakkında bilgi edinemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Ben zaman zaman örneğin işte kuşum hasta diyen arkadaşımızın yorumunu sabitliyorum yukarı. O konuda bilgisi olan arkadaşlar fikir versin diye. Ne bileyim kedili köpek de aynı şekilde. Sizlerden ricam lütfen bulduğunuz hayvanları hemen ben bunu nereye götüreyim demeyin. Ya da bunu ben nasıl getireyim sana demeyin. Bunun için ben ne yapabilirim diye. Yani muhakkak ki herkesin imkanı çok iyi değildir. Ama biraz özveri yapmamız gerekmez mi? Yani hemen topu başkalarına atmak, bir kuruma atmak, kişiye atmak doğru bir şey değil ki. Lütfen bulduğumuz hayvanlarla ilgili biraz kendimize özveride bulunalım. Aksi halde inanın başa çıkamayız bunların hiçbirisiyle. Zor şeyler değil bunlar, inanın. Yeter ki biz kendi platformlarımızda bunları paylaşalım. Mutlaka bir çözüm buluruz. Ama sizlerden ricam özellikle ve özellikle zor durumdaki bir hayvanla alakalı gördüğümüz bir konuyu hemen başkasına paslamak yerine kendimizin uğraşması, bir şeyler yapmaya çalışması. Bunun sonucunda arkadaşlar eminim ki çok daha güzel yerlere geleceğiz hayvanlar konusunda. Ben şimdi çıkacağım. Duman'ın tuvalet kabı, kumu vesairesi var. Ama bir yatağı yok. Mama kabı yok. Maması yok. Onları alıp da geleceğim şimdi. İnşallah Duman tabii ki takılacak burada. Çünkü yoruldu biraz da. Trafikteydik biz. Dur kalk, dur kalk, dur kalk. Hele de o hala Duster bizde. Muğla'ya gidip geldiğimiz için, araç götürüp getirdiğimiz için biraz sarsıyor. O yüzden şimdi gider. Güzelce uyur bu çocuk. Kanka bak Duman sana emanet olacak. Hiç artistlik yapma bana. Duydun mu? Şöyle oyun şeyleri yapma bana hiç. Şş. Hareketlere bak, hareketlere. Hareketlere bak, hareketlere. Bak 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 bak, hareketlere bak. Gidelim mi şu Biricik'in yanına bir gidelim, bunun derdi neymiş ya, bir görelim ya. Oy özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim babacığım. Anam. Tamam gidelim şu Biricik'in yanına gidelim, derdi neymiş bir öğrenelim hadi. Hadi bakalım bu Biricik'in derdi neymiş, hep birlikte bir öğrenelim. Bakalım neymiş bunun derdi. Hadi bakalım Ponçik. Gelecek misin sen de oğlum? Geleceğim ama sen burada takıl. Gelecek mi? Anam Ponçik oyun istiyor arkadaş ya. Seni var ya yerim ben, yerim. Gel hadi sen de gel. Gel koydum aşağı. Anam. Ponçik. Gel hadi kısmet. Bakalım bu Biricik ne istiyormuş ya. Bakalım Biricik ne istiyormuş arkadaşlar. Senin derdin ne ya? Şşş. Derdin ne senin ya? Vırt. Allah'ını seversiniz. Gören de diyecek açığa. Görüyorsunuz değil mi? Daha var ya 10 dakika olmadı. Kavurdum önüne koydum. Heh. Al hiç ayak yapma bana öyle. Vermem. Uçabiliyorsun gördüm. Yemeğini de yiyebilirsin artık. Al yemeğini hadi. Arkadaş ayakçı bu kız. Vallahi ayakçı ya. Kızım niye yemiyorsun sen kendin? Bak artistine bak gel. Gel buraya. Gel. İyice şikayetçi oldu arkadaş. Ya bu hayvanlar hepsini var ya bonibon alıştırdı bunların ha. Üzüme baka kararır. Evdeki bütün hayvanları üç kağıda alıştırdı bonibon. Bu arada saksanların çok israflı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü mesela bir yere bir şey dökülüyor. Bakın şimdi. Attım yere. Bakın görecek onu Biricik. Görmedi. Şöyle atayım. Bakmıyor yere. Arkadaşlar inanın yerde kırıntı bırakmıyor biliyor musunuz? Bakın şu an çok aç. Onları görmedi. Ama yedikten sonra kesinlikle yerde kırıntı bırakmıyor. Ona şahit oldum.
Al babacığım. Bakın yerden aldı şimdi onu. Yemiyor mu da? Bu kadar mı? Lan dünyayı ayağa kaldırdın, bu kadar mıydı? Gel. Aferin bu kıza. Yetermiş bu kız. Biraz da kendisi yesin hadi. Yani arkadaşlar dumanla ilgili lütfen güvenilir yuva arıyoruz. Bilginiz olsun, aklınızda olsun.